Kar-i Diphu rongsopi kedam songpi. Samelangso to Phulmuri to Dokmoka nelitum aphan gari council pen nanghelat pi asonte college kedo along osomar atum penang akesung do. Kardom, News atum aphan, tumi nelitum Songpik line along dak or Korkanthi havar isi pen chepachini angdeng CM sir honorarium program kevang pen nelitum aphan dak Phulmuri line pen ha Sukraghat Samelangso lage arat kedam abang siksak, school college kedo siksak choningri dun pen tumi tongsekot pen alangli kamatha kang nelitum CM sir aphan chorolo, lapen de council sir aphan chorolo, don la Tuso Sangho nelitum elected EM lo, lasi alangliphan choro ponlo, lasi kadokave pen rat akam keklem non kedam pen kacheprek pon puke non nelitum labangso sorkar aphan choro nangkok. Lasi nelitum aphan kamatha, lake nelitum Phulmuri line lapen Sukraghat la-angton si ke ekai ta mathathe un-e, lapen matha ponvek nangji. Labangso akam keklem keme asai ke non asorkar abang mesen pusi nelitum rong asar hoi pen nelitum ini chethedunlo. Lasi lason athaksi kevang an asonsi nangklempi nangji pu alamsi kachoningri, rat choningri pen kamatha pon thek ke non asorkar abang matha pon, lasi CM abang chorokpiklo, nelitum Phulmuri line pen angton ho Sukraghat lage pen chorolo. Lasi nelamthe lamsi chalo. Sir.